Así es como se hace, muchachos. Becky. Puedes hacerlo. Bien, eso es. Sí, vengan esos 5. Oh, Roxanne, míralo. Es como si se hubiera olvidado de mí. Típico hombre. Te quitan todo lo que tienes y luego te cambian por una vaca. Sí, pero ahora no sé qué hacer con estos. Yo sí. Ahora, ¿ven eso, amigos? Tiré al tablero, véanlo, lo haré una vez más. Apúntenle. Ah, sí. Tu padre no falla en sus tiros. ¿En serio? En el Wii no funciona el tiro al tablero. Sí, deberías apagarlo y pedir un reembolso. Tim Duncan ha ganado como 100 juegos con ese tablero. Cielo, ¿estás viéndome? ¡Oh, mi amor! ¡Fue sensacional! Ven acá, te mostraré. ¡Bien hecho, mi amor! Muévete, muévete, muévete. Lo que hay que hacer es... ¿Ves ese cuadro de ahí? ¿Ves la esquina derecha? Oye... Concéntrate, concéntrate, no la mires. Lamonsoft, concéntrate. No puede ser, qué pervertido. Está mirándome. Él no estaba, él... Ahora sigamos. Complétalo, la mano arriba. ¿Estás bromeando? Respeta. ¿Ves lo bueno que eres cuando usas ropa normal? Hola, mamá. Hola, hija. ¿Por qué no estás jugando baloncesto? ¿Sabes? Tienes juanetes, lo sé. ¿Dónde está Kurt? Uy, alguien tiene problemas. Eso no es bueno. Escuchen, ya bebí las primeras copas de todos. Ahora les tocan las segundas. ¡Vamos ya! Sí. Ah, No, nadie beberá nada. Hay niños aquí, Bobo. Tenemos que madrugar. Entonces juguemos a otra cosa. ¿Quién tiene cervezas? Díganmelo. Solo beberé una esta noche. Yo seguiré con café. Yo beberé esto. No, estoy ¡Salud! lactando, yo no veo. Solo beberé mi medicamento esta noche. ¿Qué ocurre con ustedes? Solíamos venir aquí a festejar y a doparnos. Perdedores. Descuida, crecerás algún día, Higgy, y ya llegará tu chica ideal. Oh, mi hermana mayor sería perfecta para ti. ¿Qué? Es ciega legalmente, pero distingue formas. En fin, Roxanne, ¿cómo conociste a Lenny? Es buena pregunta. ¿Cómo este montón de estiércol, sin ofenderse, conoció a esta bella señorita? Ah, él fue a la tienda departamental donde yo trabajaba. Yo lo ayudé y quería que me probara una falda. El viejo truco de la falda, entiendo. ¡Qué astuta! Sí, me engañó porque después me hizo probarme un brasier y... Oigan, yo solo quería ayudar. Está bien. Él me gustó enseguida. Así fue y fue un gran día. ¡Ay, no! ¡Ay, mi fuente se rompió! No. ¡Ya vino el bebé! Voy a llamar a... ¡Caíste! ¡Caíste! Cierto. Era broma. No puede ser esto. ¿Conocen esta canción? Es la mejor. Esta canción es la mejor. Oh, esta canción me hace sentir deseosa. ¿Sabes? Antes pensaba eso, pero ahora no tanto. Quiero el crédito por eso, porque todo es parte de mi lista de canciones amorosas. Lleven a las damas a la pista de baile y yo tengo a mi dama aquí. Vamos, linda. Eso fue muy hábil. Muy bien, hay que hacerlo. Sí, bailen. Hermosa Ven, señorita. cariño. Sé lo mucho que te gusta bailar. Ah, ya me conoces, soy un gran bailarín. Yes, and all of the things that I said that I wanted come rushing by in my head when I'm with you. 14 joys and a will to be merry. All of the things that they say are very sentimental. Gentle wind blowing through my ¡Qué sexy! Diane, deberías cambiar tu nombre al de Diance. Ay, Dios. Así que ahora crees que soy sexy, ¿eh? Oye, ¿no puedo disfrutar de un baile con mi bella esposa? Sí. Con la canción más blanca, sí. Sí, es la canción más blanca que he oído. ¿Sabes, Lenny?
Tenías razón al traernos aquí. Mm, Este lugar es muy especial. lo es, sí. Aquí no sucede nada y eso me encanta. Roxanne, he besado a 25 chicas diferentes en este preciso lugar y quiero que seas la número 26. En tanto sea la última, Eso te lo garantizo. ¡También tengo cuernos! Oye, ¿qué estás haciendo, idiota? ¡Loco! La Monzó, ¿qué haces levantado? ¿Sabes qué? Fue una locura. ¿Qué? Es que Sally me atacó como nunca lo había hecho. Fue una locura. Oye, yo hice lo mismo con mi mujer. ¿En serio? ¡Wow! Oye, ¿dónde está Saskatchewan? Sí, no lo sé. Mira eso. ¿Y qué vamos a hacer con Higgins? Sí, ¿sabes qué? Esto es lo que me molesta porque pienso que no puedes estar durmiendo soltero, sin responsabilidades y no pagar por eso. Tienen que hacértelo pagar. Hijo, otra vez te quedaste dormido en el sofá. ¿Sabes que tienes que ir a tu habitación? ¿Eres malo, Marcus? Marcus, el ave está mejor, Marcus. Y quiere hablar contigo. Marcus, serás el mejor salvavidas en la piscina. No respires, hijo. No respires. ¿Quién es? Ay, es el novio de mami. El que te toca. Llora, llora. Tranquilos, tranquilos. Duerme, bebito, duerme. Tranquilo, sí. Tranquilo, te llevaré arriba. Arriba, no puedes dormir en el sofá. No está bien que te quedes aquí. No puedes dormir aquí, no puedes, y lo sabes. Ve a tu habitación. Ve a tu habitación. ¿Lo tienes? No, tráelo por acá. Este no es un armario, esta es tu habitación, ¿sí? Y también tienes tu baño, ahí puedes hacer pipí. Voy a hacer pipí.